Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mneneri wa polisi ya Blantyre Peter Mchisa atsimikiza kuti anayitanitsa a Kenford Chiperesa omwe ndi manijala wandaziona mtsikana wa zaka 11 amene amatulutsa mavidiyo a Makilio Nyombe comedy ndi kuwalangiza za kanemayo. Mchisa ati analangiza achiperesa omwe amatchuka pa Facebook ndi dzina loti Ken B kuti kanema amene amatulutsa ndaziona yemwe ali standard 7 ndi wosalingana ndi msinkhu wake. Achiperesa ati atakambirana ndi apolisi tsopano ayesetsa kupanga mavidiyo osabweretsa mafunso pamaso pa anthu ngati imene nawachititsa kuti mpaka akafike ku polisi. Iwo adati apolisiwo awalangiza kuti makanema otere akhoza kuchititsa asungwana ena kuti ayambepo kuthyolera makosi mablesa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.